Quer lua subscribe? Não há nem botão notificação. A tonuné e tabo será lá com informação bom o se ami. Obrigada. Organização Rede Barrai garante se ia solução ba arte moris nia problema. Relaciona ho polêmica entre arte moris no governo con abafatin ho dihalau atividade parte Rede Barrai garante se ia solução dia ba questão. Assistente advogado Rede Barrai Elias Gurinho Hateten, problema nebe acontece liu-liu con aba arte moris nia fatin, hodi halau atividades arte zenatu se ia solução dia, tamba parte Rede Barrai se esforço buka meios atu parte rua bele ia aproximação ba malu. Asai ema ida fusi fatin ida ba fatin selu, mínimo nia moris ne tem que hanesa ho vida anterior ou dia liu, nia labele pior fali fusi dane. Antau ita hanu ni kata situasaun sa nabe akontese, hanadu justu, hanu ita buka miu sira, tantu dialogo ho nai presidente da republika, husi asesor siru primeiro ministro, sekretario estado, imos amimos submete recurso administrativo, recurso hierárquico bai ha ministerio justisa, nabe halo indeferimento ba minia recurso ida ne, Ami se hanoi kata se la iha opsau, ami mo se halo rekursu kontensius bai tribunal atau hari desizan husi Ministeri Justisa ni. Fatin nebe arte moris okupane, hetan atribuisaun husi Sekretario Estado Arte nu Kultura Primeru Guvernu iha loron hitu Fulan Mayu, tinan rihun ruatolu. Zimi Fernandez, Osvaldo Amaral, ZMN.